Krista Shringnun Bungriat na Thlem na chu Baptisma achanzo in Krista chu tharau hruain diabola thlem turin thalera kalpui ani a thalera akal hian Krista chu pathian tharawin a hruaya thlem na to ero adil lo athil ti tur le na tho tur te chik taka ngai tu thei turin ama chawa omshan adua tong trai le chongein thisen kai kong alazo tur atan in sing safel tur ani a nima sela chandam tu kalna lam chu setanan ashria ama thlem turin apanta ani Kristan Jordan akal pel chuan Krista mel chu pathian ro puina in alo enga ma se thaler a thlen chuan chu ro puina chu mu thei lovin abota a khovel solna chu ama chunga chuan nga ani a mishing ten anla tur ngai lo lungai na chu a mela alo langa misual te tan atur tan mek ani evile adaman eden huana khan pathian thu oi lovin theira ei khapla chu an aya an thu oi lo na chuan he khovela hian sual na te lungai na te le thi na te aron thlena chu wangin thu oi na entir turin Krista alokalta tin thalera khan ni somli chongein apa dudan anga omin engma a eilawa thlemna tam takzinga pakhat kan nu le pa ma saber te hne tu chu eile ina insum karlo na hi ani ma se Krista chuan chu tianga rei tak chongein ka chak na chu thunun thei ani ti a entira ti sa chak na lama in hri khlak na hian mishing taksa ati chak lo le rilru ati thim thin awangin hetiang thilmang hian setanan mishing a thlem thina nima sela chak na thalo tin reng chu ne ani turzia Kristan aron entir kan ril tram na chuan min thunun tur anilowa keima nin kan hne jok tur ani Krista hne na setana alo lan tir chuan eng tir ko ang ema vana tanga palai lokal ni in na in chala Krista hne na chuan he thil torna hi apa du zong anilowa tuar a huam na chau atilang tur ani ti in ashila Kristan real tram top khok ator lai chuan setana chuan pathian fapa ini chuan helung hi changa chang turin thu pero a hanti a mathaya bungli chang thum ma se chandam tu chu kan entun atana local ani awangin shiom kan tor tur chu lo tuar tur ani a ama sahimnan thilmak atitur anilo athilmak ti te chu midang te thatnan ani tur ani a chu wangin setana thil ngiat zo na changin mishing hi chang chavin annung lawa pathian ka a thutin chuakin annung zokang ti zekani ati a chuti chuan eile in tura kanin haivur ain pathian thu kan zom atul zok dai ani ti a entirta ani pathian thu zom tu te chuan tundam chunga thilmomo tiam te chu nein nakin nulama thilmomo tiam te po anla nei don ani thlem na masabera chuan Krista chu setanan a hne lova chumi hnuwa chuan Jerusalem biak in chhip zuma da in pathian fapa ini chuan tlatharo ichung thuwa zong avantir kote thu ape anga akutin adomang chia chuti lo chuan ike in lung i chui hlau da ange ti ziak ani si a ati a heta hian Krista ti dan zuin pathian lekha thu amang ve a ma se he thu tiam hi hlau oma in da lui tlat te tan ani lo pathian in Krista chu biak in chung atanga zuang thaturin a hril lo setana lom nan I suan hei hi ti atum lo lalpa I pathian fia su ti ziak ani ve boke ti in a chang ta zoka kan van pa en kolna kan ring tok tur ani a atirna chau lo chuan kan kal tur anilowa athil khap chu kan tiloi tur anilo pathian chu zangai theile ngai dam in pe reng ani awangin athuoi lo po a hima in ngai tam tak an oma ma se hi ngai dan mai ani tu po ngai dam na zonga sual kalsan te chu angai dam nge yang ma se tu po ama oi du lo tu chu mal asom theilo setana chu
him thu nei na lalfa pa ani ang takin tuna hian alo langa tin Isua chu tlang sang taka hruai chhovin khovel ram zong a entira ni chuan khopui lian puite sailung vara sak lal inte lo le grep huan thatak takte chu a chhun eng sut maya tin setana chuan bokhopin chibai mi bukla heng zong hi ka pevek angche atia Christian chung te chu ahan en zoka ma se a hoisan le ngala setanan khovel chu amoina hip na satak nen atar langa ma se chandam tu chuan pon lam moina a en lo pathian laka sangta khovel re thei em chu ahan thlera chung hriom na zong chu pathian hne na ta kalbova setana anrin zok wang ani ti amua Krista chuan hlo to tatlan chuale achak ema eden moina ayaro pui zoka he khovel hi siam tharle adu ani antan thlemna adova sualna hnia vantir kautek luka an omnan le pathian fa awu atlak le pom anni theinan hne tu ani tur ani setanan ama chibai buk tura a thlemna chu Krista chuan changin setan kalbodai ro lalpa I pathian chibai bukla amarong chau bolro ti ziak ani atia khovel mangai na thunei na chak na le chapona pathian chibai bukna ata mishing te hi bo tu hi he Krista thlemna to a anunung bera hian akim veka Krista chu thil suala in nam noi phot chuan he khovel le a ho sakna te hi setanan pek atiama khatiang che khan thil diklo ti a hlok na mu chua thei reng te hi setanan kan ma a atar lang ve thin ani heti hian mi a hril ru a he khovela hlotling tur chuan karong bol ula thu tak le rin omna hian ti kher lutuk su ka thu zom ula ho sakna te za omna te hlimna te kapedon cheunia ti in he thuron hi kan pom chuan pathian aya setana kan biati na ani a hei hian hriomna le chiatna chau min thlenang thlema kan om huna kan ti tur Christian min entir to a setan kalbodai ro ati khan thlem tu chuan ado dal theilo huat na le thin urna khu moi chungin helho tu pa chu khovel chandam tu ma ata akalbota a chumitruma inbeina chu azota adamatluk na achiang angmai khan Krista hne na chu afam kim ani chu tiang thlemna do ve in keini po in setana kan hne ve thei lalpa chuan diabola do dal ro u ti chuan atlan bo sanang cheu pathian nei ro u anin anhayang cheu ati jacopa bungli changsari changriat